Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Inqanga nentsiba zayo baphulaphula ke sesiphinde safika thina boqala zive apha ke siphethe umcimbi ke wedefend okanye left back pha yeqela ke leOrlando Pirates uPasika Mako. uPasika Mako umfana omdala ke indaba ethe zabe ziyaphuma zokubana ke umfana omdala walile ke ukusayina ke contract entsha pha neqela ke leOrlando Pirates. Nizawukhumbula ke into yokubana ke lo mfana kaPasika Mako lo contract yakhe ibiphelelwa apha ke kuJohn baphulaphole. Indaba ke zithi umfana omdala ke uzazimanya pha neqela ke leKaizer Chiefs. Ngokomlomo ke we-agent yakhe umfana omdala okanye ke ummeli wakhe umfana omdala uthi ke uPasika Mako lo seye wasayina pha neqela ke leKaizer Chiefs baphulaphole. Zithi ke indaba ke yiminyaka emithathu pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Siselapho ke kuPasika Mako ke baphulaphula ke umfana omdala lo iKaizer Chiefs sithe xa izithethelela yathi ke yona ke izawumemezela pha kwiveki ezizayo, ngoba iKaizer Chiefs izawube ke seyiquka bonke ke abadlali abathe abe ke iyabafumana pha ke ukulungiselela le season entsha izawuqala. Nizawukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs ke baphulaphula ke izawusingisa pha kwelaseNetherlands apho ke abafana abadala ke bazawubamba khona i-pre-season, apho ke abafana abadala ke bazozilolonga khona. Isizathu sokubana ke iKaizer Chiefs igxagxamise okanye ikhawulezise lokubana ke ifuna ukhwaza okanye ifuna umemeza ke abadlali abatsha yinto yokubana ke abafana abadala bazawuba neletho ke bazakuyithatha besinge pha kwelaseNetherlands, apho ke abafana abadala ke bazobe beyobamba khona i-pre-season ke, apho ke abafana abadala ke bazobe ke beyodlala khona, beyotreyina khona, beyofunda abafana abadala ke ulwazi, belungisele into yokubana ke ithi qala isizini entsha baba abafana abadala ke beredi. Baphulaphula ke nizawukhumbula into yokubana ke lo kaPasika Mako umfana omdala wayeke walimala, wonzakala kanobomi umfana omdala, wahlala ke ixesha elide umfana omdala ke engaphandle pha kwiqela ke leOrlando Pirates. Kodwa ke yaphinda iOrlando Pirates yenza inceba nemfesane yambiza ke umfana omdala, kodwa ngoku umfana omdala ke uvasi lokubana ke akasasamkeli ke isivumelwano sakhe pha neqela ke leOrlando Pirates. Ayingeyedwa ke lo kaPasika Mako ke baphulaphula ke othe wabe ke uyalishiyela iqela. noThabiso Monyane umfana omdala ke walile ke ukusayina isivumelwano sakhe pha neqela leOrlando Pirates. Umfana omdala naye kumfana omdala ke iqela leOrlando Pirates ke uyalishiya ke. Injalo ke baphulaphula ke akusayam ndodwa, nani ke ndingake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.